fléaux, enfermés dans leur fort qu'ils ne quittent plus guère, exposés aux rigueurs de ces climats sévères, contre lesquels, hélas, ils ne sont pas armés. Les marins dans l'ennui paraissent abîmés. Le jour leur paraît long, le froid insupportable. Il leur semble parfois que l'hiver implacable, dans une mer de glace, enchaîne leurs vaisseaux. Ils regrettent le temps perdu sur les eaux. Vaillamment ils bravaient le calme et l'orage, et déjouent la mort à force de courage. À regret maintenant ils demeurent oisifs. L'hiver les trouble plus que l'aspect des récifs. Ils appellent l'époque où les vents, les étoiles, jusqu'au port français pourraient guider leur voile. L'époque où, revenus de ces lointains pays, à la France ils feront de merveilleux récits. Au pénible chagrin qui déjà les abreuve, vient se joindre portant une terrible épreuve. Comme, dit au désert, on voit un sombre oiseau s'élancer tout à coup au milieu d'un troupeau et broyer à plaisir dans ses griffes sanglantes la timide brebis dont la chute est trop lente. Ainsi sur les marins un grand fléau s'abat, et contre eux, semble-t-il, le ciel même combat. Déjà des matelots vers leur fiévreuse couche sentent venir la mort. Et c'est la mort farouche, dont rien ne peut, hélas, adoucir la rigueur. Ces hommes, tantôt si brillants de vigueur, qui donc pourraient redire les mots et les plaintes? Ô mort, dis-nous enfin tes ignobles étreintes. France, combien d'entre eux te seront-ils rendus? Les fruits de leur labeur seront-ils perdus? France, qu'il aime tant, ils meurent pour ta gloire. Ah, conserve à jamais et bénis leur mémoire. Gloire aux nouveaux martyrs, la neige à leur tombeau. Cartier, pour mettre fin au terrible fléau, implore le secours de la Vierge Marie. Pieusement, il prend son image chérie et la suspend au tronc d'un pin toujours ombreux. Les marins, pleins de foi, s'en viennent deux à deux, sur la neige et la glace, en chantant les cantiques, s'agenouiller devant la céleste relique. Le ciel dut tressaillir au son des humbles voix, qu'il implora ainsi du fond de ses grands bois. Alors aussi l'enfer eut une heure de joie, et des esprits maudits, par une sombre voie, sortirent tout joyeux. Ils planèrent longtemps, troublant leurs airs émus de leur rire strident. Ainsi vont les corbeaux au-dessus des rivages, où des fléaux impurs promènent leurs ravages. Les voilà, disait-il, en les montrant du doigt. Les voilà, ces héros, ces hommes au cœur droit, qui se vantaient hier de nous ravir ce monde, et de couvrir nos fronts d'une honte profonde. Où donc est aujourd'hui le Dieu qui les défend? Monte au ciel, gloire à nous, l'enfer est triomphant. Ils croyaient du Seigneur détruire ici l'empire, et l'air retentissait de leurs éclats de rire. Et pendant qu'ils riaient dans le ciel profané, sur la cime du cap, un ange prosterné versait des pleurs amers, en voilant de son aile les célestes reflets de sa face immortelle. L'hiver s'adoucissait, la neige moins souvent tourbillonnait dans l'air au caprice du vent. Un givre plus léger scintillait sur les branches. S'il venait à pleuvoir, les gouttelettes blanches se changeaient sur les bois en un cristal vermeil que faisait resplendir le rayon du soleil. Le grand chef, animé de sentiments hostiles, avait depuis longtemps, vers des tribus dociles, dépêché des guerriers. « Allez, avait-il dit, pendant que sur nos bords l'âpre hiver engourdi, comme des ours frileux, tous les pâles visages, allez donner l'éveil aux nations sauvages. Qu'elles viennent à nous avec flèches et carquois, nous prendrons l'étranger qui veut prendre nos bois. » Et munis de leurs arcs, montés sur leurs raquettes, les traîtres envoyés aux tribus inquiètes allèrent annoncer dans les cantons voisins du fier d'Annacona les perfides desseins. Cartier, près de l'enceinte appalant, se promène. Il craint que le guerrier n'arrive et le surprenne. Il a vu près de lui plusieurs des siens mourir, et lui-même, bientôt peut-être, il va périr. Car le ciel, qu'il invoque avec persévérance, semble voir ses malheurs d'un œil d'indifférence. Pendant qu'il est en proie à la crainte, à l'ennui,
Un vieux chasseur sauvage arrive près de lui. « Grand chef des Blancs, dit-il, non, tu n'es pas un traître. En ce moment heureux, je dois le reconnaître. Tu m'avais pris mes fils, je les croyais perdus, mais en noble guerrier, tu me les as rendus. J'ai marché bien longtemps pour te dire ma joie, car je ne vais pas vite et sous les ans je ploie. Mais ton visage est triste et tu parais souffrir. Je sais quel mal vous-tu et je puis le guérir. Vois-tu cet arbre vert? Va promptement, recueille et fais bouillir ensemble l'écorce et la feuille. Cela va te donner un breuvage enchanté qui vous rendra bientôt la force et la santé. Tu vois que l'Indien, détestant la vengeance, n'a gardé dans son cœur que la reconnaissance. Cartier, tout stupéfait, reconnaît Torina, le père des captifs qu'en France il amena. Il le traite d'abord comme un noble convive, et chargé de présents le renvoie à sa rive. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Je l'ai cru à genoux. Oh, qui dira jamais ce qu'il a fait pour nous? Nous étions expirants sur la plage étrangère, et nul ne secourait notre longue misère. Nos ennemis passés et riaient de nos maux. Ils tressaillaient de joie en voyant nos tombeaux. Et la mort nous semblait une faveur suprême. Mais Dieu vient au secours du serviteur qu'il aime, et son ange attentif l'accompagne en tout lieu. Dieu nous a secourus. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Ainsi les matelots unissant leur voix grave, comme des prisonniers qui brisent leurs entraves, au Dieu qui du fléau les avait délivrés, chantaient avec amour ces cantiques sacrés.